Muhungu. Gute? Ubu ni umutima mwiza afise. Umutima mwiza? Wewe? Ubu ni umutima mwiza afise. Ah. Wewe urajaja ngaha umwesha ndakubwira. Ko naje wa munsi bagwaye ubupande butanu bw'imikate, butampaye bubiri ngo bubiri n'igice ngo tungane, umutima mwiza? Nta bubiri naguhaye. Kakoro. Wasanga guhe umuntu umutima mwiza. Oh, iyo ni ntivyizana. inda ndende. Eh. Iyo ni inda Ntivyizana. ndende. Kandi we naba ndakubwira, iyo nda ndende yawe utayigabanije, je barambariye muhiri wanyu yuko abana n'amata bayabitse niwuyanywa. Nakubwiye nasiba. Yo. Ukaba witeze kuvyibuha, gira umutima mwiza. Nimba wibaza ati kurya, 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 kurya niko kuvyibuha, oya, ni umutima mwiza jewe mfise. Niyo niba muhira afise imikate itanu, ibiri ngitatu. Agarengana wabaye igipukuru. Reka, reka, reka. Uriko uratwenga, uraryohewe. Uri igipukuru. Uraryohewe. Umenga uri urugore. Uraryohewe nawe, rero ukaba witeze Ewe, kuvyibuha. umutima umenga ni inkoko. Nawe ukaba witeze kuvyibuha, irya turabe. Jewe nzorambarira Irya ibintu turabe. ukunda. Irya Jewe turabe. uko muhira Irya turabe. Ndabona mwahicariye bagabo. Turatana. Jewe uruhungu nariko ndarubwira, urabona ukuntu rwavyibushe b'igipuku. Nariko ndarubwira ngo rufise umutima mwiza, umutima mwiza wacu umuvyibuha. Uwo muhungu mumbwirire jewe ko ari umutima mwiza atari kurya. Mbe twese ko dufise umutima mwiza? Iyo bankunda kurya, iyo mikate nayo kuyiguha. Nagiye iwabo urazi umuntu uhora ufise. Ahubwo mureke kuguma muharira uburofu, no musi ni nayo yo kwikukira, ahubwo twari twuvugana kubita story imwe mubibona gute? Ntayo kwikukira tari kimwe. Ni itariki imwe uno musi, igihugu cyose emwe kiri mu marame, bose baratagaze. Ibyo wora ibyo nta n'ibyo nzi. Ahubwo Neje nabyo. Azanye ingorane zindi. Shaje mwebwe kweli. Ahubwo je Ubu nariko ndabatangaza. ndarojwe nka ngono urupukuru rubyibushe nk'igibu ashize Azanye itariki igibuni. imwe. None Ibyo nabyo mwebwe ntimwavyize mw'ishuri ku itariki imwe z'ukwezi kw'indwi? Twabyize mu wa mbere canke mu wa kabiri? Twaravyizewe. Reka n'umutipe aguma afyina. Je ntabyo nibuka. Ubwo umutipe yise kuri yaga mukama. Nibyo, je ibyo bintu ntabyo nzi. Nuco twavyize guhera mu w'indwi gushika mu w'icenda, ku itariki imwe z'ukwindwi. Je mu ndwi nibuka yuko umenga twarize Turi itariki imwe bimenye. Mwezi Gisabo Mwambutsa. Ariko ibyo itariki None ubwo mumbarire yuko ubwo gasore atawuzi wewe. Jebyo nubwo mubimbarira ibintu Wumva by'uburofa. Umutipe rero nuwumva hanyuma ngo None dukore. Byabereye. Mviriza, ni itariki imwe ukwezi kw'indwi, ariko mu kakaro. Ibyo bintu uri kumbarira. Umuhungu ni twiza. Cyengera ndiko nanga kubyumva kuko nambaye ibirata. Umwe ngo mvyibuha Ahubwo uri kwambura n'ipantaro. Uwo mwe ngo mvyibuha nk'igipuku. None ibyo bintu mwebwe muri ko munzanamwo, je ibyo bintu urumva ushatse kuvuga yuko je ko mbona turi mu mahoro kera, ibyo bintu je nabyo. Umwe ngo je ngo mvyibuha nk'igipukuru, we mu mutwe. Ubu rero Nta ubu rero ayandi Nta kiriyo. None ora. ndakubaritse. Sabwe. Reka yivugire. Kare ko bahora baduha, wavuze ko ari bubizi. Oya, ndazi Wigize ko uno Kamenyi. Nigide Gute Kamenyi none? yavuze ivyazi. Muri sinavuze ivyo ari byo. Kare none ko baduze idarapo, ubu rero baridugije uno munsi ko kw'ishuri. Genda urabe guhera Igitega. nshiga mu wa Genda urabe mbere. Igitega, ibirori n'amarame na perezida niyari. Guhera je nshiga mu wa mbere baraduze idarapo. None baridugije uno munsi. Yadugije uno munsi. Bisiguriye. Uno munsi ni imyaka None imaze. wewe. Imyaka. None wewe. None ko uravyumva wewe. Ninge ndamwibarije banje, none wewe Vuga, mwana umaze iminsi ubona mutasa. abapara Abapara? Baguruka. None abapara bakorotse ngo ni kubera ari itariki imwe y'uko baba bari mu myimenyerezo hajya. Imyimenyerezo y'itariki imwe y'uko. Oya, aho ibirori bihabera, urumva rero ico bitwa. Ivyo iwawe n'ibipasa Asha. kwa vraiment, ivyo iwawe Cyangwa n'ibipasa, ndababwira umutwe wawe mwebwe. ufise amaburo. Oya. Uru rero ruvyibushe nk'igipukuru, nta n'ibintu ruzi, ariko wowe nubwo ufise ibishatsi. Oh, ibyo bishatsi gusa womenga. Ko jewe je munyisanzurako jewe. Ibyo bishatsi ngira biratuma tariki imwe y'uko. Ngahurira. Je uruhungu je sinzi uko Ora. Utera induru, utera induru, utera induru, utera induru. Wazi ko byibana n'ibindi uzi gusa Reka nti. wana nubwo ufise ibishatsi nk'inkoko wabona Reka ni umenga ni umusambi nabwo Ora, rero reka gusa induru. womenya ibyo uvuze ariko Nuko nuko singi barabara. utabizi, ariko womenya ibyo uvuze nubwo ufise ibishatsi umenga uri umusambi. Ntabwo kuntuka data wanjye. Umusambi. Nkawe nta ndero ufise wewe. Kimwe y'uko We nta ndero Ngiye kuvuga nabi. Ariko we none ibyo bintu woza kumbara je Nivyo ah. Je wobisigurira gusa. Mwihoze. Reka ninobere. Ese numva ukuntu wobisigurira ibyo bintu, oya. Kimwe yukwe ngo niho badoze idarapo. Sawa. Urumva ushatse kuvuga rero izindi tariki nta darapo Tuguhaye bazoduza. intsinzi. Vuga wenyene. Sha, mwebwe bwaho nari nzi ngo murafise ubwenge. Umutipe avuga nabi. Yemwe. Mutubwire, mutama. Je nabumvirije, muharira mugaharira ntihagire uhuza n'uwumwe. Jewe mutama, ibi bihungu umenga nta bwenge bifise. Reka sha. Umenga ubwenge bwawe ntababibusiga muhira, ngo itariki imwe y'ukwi. Oya, reka reka, navyumvise vyose. None muri mwese nta n'umwe azi uyu munsi ico twibuka? Reka none. Nababwiye ndarahari. Nagerageje kumviriza mwese, umwe wese icyo yakunze kuvuga mwagerageje, ariko nta n'umwe yashoboye gushika kwihangira. Reka ndababwire icyo uyu munsi usigura. Papa wanje yapfuye yambwiye. Bambirire. Yarambwiye uyu munsi itariki 1 y'ukwindwi n'igihe twibuka intahe yo kwikukira, aho ba sogokuru bacu basize ubuzima ariko baragwanira guharanira agateka kabo, kwikukira, aho bari kubacinizwa n'abazungu. Ata ba sogokuru nta n'amata bashira mu nzu, nta magi bashira mu nzu. Umva, ico gihe cyari igihe babita ngo bahita kuri tarika birenge, hari agacinyizo gateye ubwoba. Ni ukuvuga waratunga inkoko ntiwarya amagi. Eh? Ushatse kuvuga rero zirya nkoko dufise muhira ko atamagi tuba turya? Nta magi muba murya. Abagesera, abagesera. Baratunga inka ntibanywa amata. Ni nacyo gituma kumbe byari ibyo. Kubera abo bazungu bashaka ibyo dutunze byose kandi bavyigarurira, ariko hamwe Abarundi bari umutima, baravuga ati ibi ntivyobandanye yuko, batora amacumu, batora inkinzo, batora n'imyampi. Oya, jana gutora n'amabuye. Bahaguruka kugira ngo bagwanire ukwikukira. Ari uwo munsi mubona itariki 1 twibuka iyo ntayo yo kwikukira, aho amaraso yasesetse na Rwagasore bakamwica, mugabo bakamwica yaramaze guharanira ukwikukira kwacu. Kumbe naguma numva gwa gasore. Ndabibabwiye kugira ngo namwe muzobabwire abazobamukako uko natwe twabibwiwe n'abavyeyi bacu, kugira ngo twumve Abarundi bose. Jero kugira ibyo bintu dutora amabuye. Mwumvirize, mucore Kurwanya abo amabuye. bantu. Umviriza rero, iyo uri kuriga, iyo urashaka kumenya ikintu, ucumviriza. Nibaze ko mutahuye, ejo n'undi azobaza ati mbega intahe yo kwikukira ni iki? Ni ukuvuga iyo igihugu gifite ingorane, hari incungu ziheba kugira ngo igihugu kironke amahoro n'umutekano. Uyu munsi tuba tunywa amata, uyu munsi tuba turya amata n'amagi. Mugabo kubera kwa gasore n'abandi batwitangiye, uyu munsi urashobora kugira Ariko Rwagasore yari umugabo. Kugira gute? Ariyo mpamvu uyu munsi twese turiko tugira gute? Tuhimbaza umunsi wahariwe ukwikukira. Nuko rero burya incungu zamaho, niyo mpamvu bazibuka. Ikindi gihe bazokwibuka Ndadaye, bazibuka ko yarwaniye demokarasi, n'abandi n'abandi bagwaniye igihugu kugira ngo dushobore kuba turi mu mutekano. Urakoze. Nibaze ko mutahuye. Jewe kubw'ibyo bintu tubari wumvise mwako muvuga ibintu mutazi. Rwagasore murumva ko yari umugabo. Iyo Kazima na bito. Muzehe, je ndagushimiye cyane ko ibyo bintu mbari namba tutaba tukinywa amata, tutarya amagi. Jewe ndagushimiye. Rwagasore yari umugabo, mbe n'abana biwe basigaye basi tujye kumushimira yo. Ivyo by'abana twese tuzi ko None uwo munsi mukuru tuguhimbariza? Uyu munsi, umunsi mukuru uza guhimbarizwa mu gihugu cose, Mu gihugu cose. komine yose. No ngaha mu Kanyosha. Hose. Mugabo cyane cyane uno munsi uza kubera ku murwa mukuru wa politike, Wa politike. Gitega. Gitega. Niho Kandi rero nari numvise ibyo bintu kumenga n'amabisi tugenda ku buntu yo. Ahubwo rero urazi, ndababwira, genda tashe koga yo. Ahubwo iki giti cyo cyatevye karaje ni garogasi. Narushe kwenda kese.